Pasobra den cualkier pais cu esaki tuma luga, sikiera ta contesta cu nos ta den proceso, nos ta bay tira bista riba kico e ciudadano aki ta puntrando, por ta ta bay haci e minister algun pregunta, nada di esaki a tuma luga. Hopi serio, esaki basicamente kier men cu nos tin un ficcion di democracia na Aruba. Locual cu nos tin awor aki nan ta un tirania silencioso, pretendiendo di ta un democracia cu trias politica cu ta funciona, pero corupcion ta reina, corupcion ta bezig ta manda. Tur esaki e ta bira algo sumamente serio y locual cu a cuminsa cu mi personalmente como un frustracion di añasnan di a wak esaki, awor akinan el a bira awoki un causa, un causa den cual cu mi kier usa mi añanan di experiencia di a lidera hopi proyectonan grandi den salud publico, awoki mi ta sinti e yamada Cu amor pa nos pueblo, pa nos digno pueblo di Aruba cu merece miho, pa nos bay escala e situacion aki. Y dicon? Pasobra cu si nos ta permiti e silencio aki, si nos ta permiti pa e corupcion aki sigui, shownan, no ta bay resta nada di autonomia, no ta bay resta nada di nos democracia. Nos ta na e punto crucial pa dicidi kico nos kier como comunidad, como pueblo Arubano. Anto, kico mi kier bay haci ta basicamente bay saca mas informacion pa pueblo. Mi ta bay haci un otro rappel pa Parlamento pa ultimo dia 31 di october venidero, Dia Internacional Anticorupcion, pa nan contesta pa wak si berdaderamente nan ta pro of contra corupcion. Si pa dia ey mi no tende nada cla y raspa pa hende, tur hende, di grandi te chikito compronde kico nan ta bay haci pa alivia e situacion vooral pa salud publico, nos ta bay over pa e siguiente paso.